Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinilai ikut membantu dalam menjaga ketertiban keamanan lingkungan di Banjarmasin, sejumlah aparat kepolisian wan warga sipil mendapatkan penghargaan dari Kapolresta Banjarmasin. Hal tersebut dinilai lantaran kerja keras wan pengabdian Polri telah dirasakan hasilnya oleh warga seluruh Indonesia. Menegakkan hukum serta memberikan perlindungan, pengayoman. Dinilai ikut membantu dalam menjaga ketertiban keamanan lingkungan di Banjarmasin, sejumlah aparat kepolisian dan warga sipil mendapatkan penghargaan dari Kapolresta Banjarmasin. Penghargaan tersebut diserahkan Kapolresta Banjarmasin Kombes Polisi Sumarto, Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, wan bubuhan pejabat kepolisian lainnya usai pelaksanaan apel Hari Ulang Tahun Bhayangkara ke-73 tahun 2019 di halaman Mapolsekta Banjarmasin Tengah, baisukan Rabu 10 Juli 2019. Kombes Polisi Sumarto bertindak sebagai inspektur upacara dalam kegiatan nang jua dihadiri Ketua DPRD Banjarmasin Ananda, wan seluruh jajaran Forkopimda Banjarmasin, pelajar, Satpol PP Banjarmasin, Dinas Perhubungan Banjarmasin, BPBD Banjarmasin. Kombes Polisi Sumarto wayah menyampaikan sambutan Presiden RI Joko Widodo menyatakan, kerja keras wan pengabdian Polri telah dirasakan hasilnya oleh warga seluruh Indonesia. Hal tersebut dapat dilihat dengan terpeliharanya situasi keamanan dalam negeri sepanjang tahun 2018 wan 2019 dengan baik. Itu artinya, ujar Sumarto, Polri wan TNI telah mengamankan seluruh perhelatan nasional yang diselenggarakan pemerintah, termasuk mengamankan penyelenggaraan pemilu serentak tahun 2018 wan pemilu tahun 2019, sehingga terselenggara dengan aman, damai, wan demokratis. Karena itu, sebagai bentuk apresiasi, maka aparat kepolisian wan warga sipil nang telah bekerja keras wan bekorban dalam menjaga wan memelihara diberikan penghargaan, sehingga diharapkan dedikasi wan pengabdian nang telah dilakukan Polri bersama warga bisa menjadi motivasi wan inspirasi bagi seberataan pihak untuk terus meningkatkan kinerja wan memberikan pelayanan kepada warga. Atas nama rakyat, bangsa, dan negara Indonesia, saya mengucapkan selamat Hari Bhayangkara ke-73 kepada seluruh anggota dan keluarga besar Kepolisian Negara Republik Indonesia. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV berharap sinergitas antara pemerintah kota wan kepolisian bisa terjaga dengan baik. Nama pemerintah Kota Banjarmasin mengucapkan kepada Kapolri yang hari ini berulang tahun yang ke-73, semoga Polri ini tetap berjaya terus dalam mengawal keamanan Indonesia. Kemudian kami juga mengucapkan selamat kepada seluruh jajaran, khususnya di Kota Banjarmasin yang merayakan Hari Polri yang ke-73. Nah, kita berharap antara pemerintah dan Polri ya, ini kan lebih sinergitasnya lebih ditingkatkan lagi, lebih direkatkan lagi. Apapun permasalahan-permasalahan yang di Kota Banjarmasin ini kan kita selalu berkoordinasi, selalu bersinergitas, dan mudah-mudahan yang ke-73 ini bisa lebih baik lagi, lebih sinergi lagi, dan kami juga berharap ini selalu ada koordinasi yang lebih intensif antara pemerintah dan Tampak hadir Dandim 1007 Banjarmasin Letnan Kolonel Nopit Arif, wan Wakapolresta Banjarmasin Rahmat Budi Handoko, serta bubuhan perwira lingkup Polresta Banjarmasin. Dua, tiga. Siap.